paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Engking. Nagkat-katawat. Dudua talaang ba't nga katawa dito? Ada ko ma ni Maribanang. May mayat ko ma. Nagadu mga mintibagbagan na aramidin na. Agpaiso nga men nga ado ti aramiden na dita balayda. Iso asan na namasango ti umay dito tersinak. Siyak maray. Basta nalpasak anaginaw, umaya kun adagos dito tersinam. Kano naga daw ti makapakatawa nas kang istoryal. Ay, sayang laeng tawan ni Maribanang. Umay mat ko maatap no makipagkatawa mat. Oh, maray. Kaya mo kaday nga istorya akmanan. Adda pa'y istoryaam dita aya. Adua. Puro makapakatawa. Wala. Agalak ka. Sakbay nga ituloy mo tag-istorya, Maray. Adaman pa ipakitakan ka, Anya day ta. Ipakitakan ka da ito, inay. Na, listaan mo ti utang day tay pakpakitam. Ado nga minun, Maray. Manipod dito page 1. Aging nga dito maodi a page, utang mo ame. Ay, sos. Nagadumot tayo. Iso nga ron nga agsingira ko. Anya, nagmayat ti pa nagpakpakatawa. Kala at apinilday. Iso nga rod at tinumpo nga kanapintas timud mo, Maray. Saan amay may sa ti aldaw, maray? Agungot kan samot tayo. Asino kumangay ti saan ang makaungat itiday tangay naramid nang? Makaungat akan ka maripanang manipod ita ang kalabantan. Naa. Pwede ka mapan-ejector sina ni kagawad ko na. Ay, Jack Masango. Nagado ti aramidot dito balay. Nalabsak itay da ka ni Marito yung ejector sina na. Apo, mayat ti katawa na. May sursuro tak pa din. Ay na. Bay amlak ta ka di idan nagkatawa. Nasaya akit di ata naragsak da. Kaya't kumot ang naragsak ka. Naragsakak nga rod, no nagadumot ti pampanunutak na aramidan dito balay. No nagadutir aramidan, kanayon ka ba nakakusilap? Dinakpay kasarita no maminsan. Oh, Katuan tanaban nugak gayam. di mo lang ko na din nagiti ko kumarim. Ano to yan? Naragsak kayo mo ta nag-istorya kini kagawad kwanan. Nagkunamot kan ka. Tanang nagputi pa nagkatkatawa yaw. Hindi nang panak nagpalod dita tersina ni kagawad. Pinirdi na timud kaw day ta kumaray. Kasan mo mata pinirdina? Ay nadi mong damagan pa'y kwaraw. Day taw ti bagakan ka. Saan ka mapandita tersina na day ta abaa. No adda utang map kasingiran na kadagaws. Basta ya. Sabay jak kaya ti masingsing. Kagorak day ta. Apay kumakaguram. Madamot utang mo anasken asingirenda. Diyak nga rod kaya't allergy at amasingay. Makaungutak no singiranda. Narigat kagay mapautangan na natuya. Di nakasarsari ka ba daw? Napudot yun. Apay ang makaungit ka na gaway. Makaragragsak ka lang itay na pangkalit at tersina ni kumari makwanay. Punamlan asino na itakawan. Baak umalay. Hindi ko nagmayat ni kakatawaan nyo itay. Pinirdi na nga raw tinapintas amud kaw. Saan mo pinerdina? Mayati pa nagis-istorya may. Pagamuan takala at kiten asingiran na. Tikit at ugayap ti utang mo di tersina na. Diyak kayak ti masingsingay. Sige, hindi mo ito yan. Dahil takit ti sana nasayat nga ugalay. Pinodan to pa'y utang mo kanya. Singiran na ka! Singiran na kaw! Wanda pagbayad mo, ay kit bayada mo na. Kaya't mo agurahan ka mat, Kaya't mau ba daw? Saan mo ta? Bakit di mo? Kukulay na dyan. Makaungit ka na dagat. Nay, si Kamat Marituyang. Wan siyak maray. Pastirakan na kung tagistorya man. Na, itaman pa'y adito'y balay ti umay mo pakiistoryaan. Ay, umunag ka Nay, naka
Nalinis kan dito'y balayo, maray. Ay katwen maray. Linampaswak anaing bagday to'y datarne. Iso anag sila. Jak kaya tin timapan makin istorya kini Marikwanang. Nay, apay ngay. Kagura ka. Na, kat no nagmayat ka no ti kakatawaan yaw. Idi dayta ngam saan itan. Apay ngay akalat ang nagbaliw, maray. Ay, narigala ka nga mintag sa umaray. Ala, agtugaw ka nga raw da. Tarugyang tan ti agistorya. Ay na mare, ditan balay me ti ayuyang ni Marituyan. Wen nga rod mare. Apay aya. Anyat puun ken gapo tinaguraan na ken ka. Siningir ko lang, ginuran ako na dagaws. Siningir mo lang? Wen mare, impakitak lang matungkwa na tinistan dagiti utan na. Kinusilapan na kon iti nakatadtadam. Unay mo't dayta. Adda ka di utang na kan ka, maray. Ay awan mo't malagip ko. Ang adda binulod na kanyak nga aging gaita kat saan na pa'y nga insubsublay. Dayta pa'y ti sana nasaya at nga ugali na. Saan na nga ammo tagisubli iti binulod na. Wen nga rod Ay, ipalagip kuntuman kan kuwana jay igad a binulod na. Kita ang mga nuday ta mo ti pangguraan nantukan ka. Kapitan, adda ka di tabalayo ni Kumarik Abanang. Kanayon nga adda dita. Mapanak man manan makinistorya kan kuana. Una, inkalata. Saan nakat amasango ti rumor a makinistorya? Nagagat nga rod. Di na kaya't apanawan ti trabaho na. Iso asya kung ti dumanon kan kuana, Kapitan. Nasaya at maray. Nasingpo nga may ni Maribanang. Nakaanos ako maray. Marituyan, ado ka di pa iti istorya. Wun amaray, adupay, apay aya. Ay kat, putdak pa'y laeng ti panagistoryam. Taapay maray. Adala ipalagip ko kan ka. Anya ngay dayta. Maray, malagip mo jay binulod mo nga igad ide. Adda ayamot. Na, saan mon amalagip jay aglat-lati nga igad? Ha? Tila ipalpalagip mo. Wen tamanon atawen a binulod mo dayjay. Ang aging gaita, saan mo pa yan subsublay? Ay, diya lakuman im-imay dito balayaw. Nay, apay ngay akalat at imakdar ka, maray. Kunam nga dapay istoryaan. Agawid akaw. Kat saan akong nagsubsubli pa'y dito balayaw. Na, gimura ka, Marituyan? Awan lat nagdumaan niyaw kinibaak akwanang. Ha? Na, Tinuran ni Kumari Mabanang. Konamlan asena. Anya tinaramid na ya. Jay kano binulod ko nga igad. Jak pa'y kano insublay. Day talaeng ginura mo. Anya day talaan. Nasakit tiriknak iti naramid na. Ay, wala di ka pang gurguraan, mate. Kahit pudno mga min, naglaing ka nga bumulod. Hanggang saan mo mga muti agi sublay. Ay saan mo nakarkaruan ti panagungot ko ba daw? No di mo kaya't nga ibarsak ko kan kada ito igam ko apalang gana. Dayta. Dayta palang gana. Apay, di mo malagay. Abinulod mo lang, dayta. Oho, tilay bagbagam. Ipalagip ko lang king ka. Abinulod mo dayta kinikwaraw. Hala, ingkay sublay. Kagorgorakan ba daw? Ha? Saan ka na kaya't akasarita? Pumanaw ka! Kapay nga taadi mo tan umay dito'y balay ni Marituyang. kat no gimura kanyak. Kapay ngay, kino naganos nga umay nakadandanunan. Ay, inaramid na mo't kanyak, ti inaramid na kan ni Marikwanag. Impalagip ko lang mat jay binulod na nga igad, ang gimura mo't kain. Kanya nga ti mabati agayem na, no, guraan na amin din. Ay, awanin Amin kami, ako Marina. Kaguramen ni Marituyag.
No kasta, duwatan akagura ni Marituyang. Ay, wen, Maray. Makita mi itan ti ugali na. Ay, pudno gayam ti imbagam. Kat bayam, tapno awanan kumari na. Ay, sayang jay igad ko abinulod na, Maray. Adamot asayang dya inutang na di ti Tersinak, Maray. Saan kun san amasingir pa'y kankwa na iti oray ka ano man. Saanan Maray? Takagurgura na tamutan. Wan nga rod Ano to yang? Napay kwaraw. Imayak dito yung balayaw, tadarantakaan na patagunay. Anya dayta. Umay ko kumalaan tayo binulod mo apalanggana. Ayunay kan kwaraw. Ha? Pinirden tal daw kaw. Abay kumapinirdek. Katalagamit nga dabulod mo kanya kapalanggana. Kayat mo amapan ko alaan dayta apalanggana. Tay barsak ko kan ka, Ni, abay nga agungot kamutan ngay. Talaga makaungot ha. Dala kaya dayta nga aramidam. Aguray ka, tay nakalaan. Ay sus, dakasan, nas ka na makataraya ka dagaws. Narigat ti mabarasang iti palanggana. Ay, kwaraw! Saan ka pumanaw? Urayan na gita! Pumanaw agit dahin. Apay kwaraw, kaslad na kabutan mo Ni nana tuyang Kabutan ko ni nana tuyang tataba daw. Nay, tapay. Naggapuak di tabalayaw. Tamapan ko kumalaan ti palanggana binulod na. Kahit indad na. Nakaungat mo tadagaws. Kuna na nga ibarasak na kanyak di palanggana. Ay, talagang aramidan na dayta Pangtana, kwaraw. Iso nga ro dating maraya kaon. Ay sayang di palanggana. Kasa pa'y regalo ni uncle ko nga inting day dyan. Malabayan, takasarita to ni Nana Matuyang. Tapno isubli na dayta binulod na king ka. Ay bagam nga isublin na nga wan kupit na. Pimanawan ni kwaraw. Why? Uray lalim mabaga, pimanaw. Si Kaki Dimay. Umay na lang alaan yung pabulod na king ka. Nakaungit ka. Asino kumatisan ang high blood iti dayjay ngay naramid na? Ay, balbaliwan man dayta nga ugaling. Na, asino ka kumangag sa iti kasta kanya, ha? Ay, awanay, tinabati agagayam mo. Kagurgura da kami day. Apay ngay bagam ti kasta. Oray maawan da amay, tadalat tagayom kaw. Ay, awanay, kagurgura da ka. Adapay! Ha? Di kapitan ngay, kanag-best friend kamay. Kita ni Marituyang, Maray. Iso lang nga rodan tinakabasol. Iso pa'y tiyadaganas na nga agkusilap. Ay, wen nga rod, Maray. Nasiputam mo't gayam ti panangko, silap na kun ka, idilim mabas. Apay kidinadyak makita ngay. Ay, papanan na nga ta. Nagpadaya mo't. Mapan siguro agbirok iti sabali agayem na. At dapay ay mabirukan na sa bali agayim na. Kat nagmadimat ti ugali na. Dito'y langan barangay hall ti pagistambayak, kapitan. Tadda kagayim kaw. Ay, una. Diyan ngamin kaya ti ugali dagiti karubak. Agure ka. Apay adi mo kayat ke no nagsisingput damit nga amaw. Anya ang nasisingpol. Ay, maray. Ay, gayam. Singirik man ti di mo binayadan amultam dito barangay. Anya, adaya mo't utang ko amulta. Di nga panakiapam edi ka dagiti nagsingsingir kan ka. Gaputa namin ngayon reklamo da ka. Apay nalipata mo nga. Ayunay kamutan, kapitan. Naglaing ka magayam nga singayr. Apay, di mo amo nga ginteres, di multam. Anya? Ay, agbayad kan. Ipaala ka ni tresurera di resibo. Kagura ka, kapitan. Kuna no nasaya at kagayam, samot gayam. Ay, dayta katirigat na kan ka. No singirin da kakit agungot ka adagaws. Anya, mo't dayta klase ti ugali mo. Naglaing kayo amin nga singayr. No di ka agbayad, manayonan di multam. Ipabalod da kan. Unay kamutan, kapitan. Dayta panangguram kanyak. May sapay a violation. Agsaw ka pa'y maminsan, tagayabak iti pulis, tatiliwin da ka. Ay isa. Bayada mo ti utang mo. Kinisublim da giti binulbulod mo. Sana dayta gumura ka no singirin da ka. Barag, day tuyang, di palanggana, mabinulod ni tuyang kaw. Ay, agyaman nak. Naisublimot langayin.
Agyaman nagtatabadong Pasensya ka na, kanina na matuyan. Tinapatay, naisublin da iti palangganak. Why, takinasarita ni Uncle Mau. Iso asiming basitay. Agbayad akaw, Maray. Podno ka ditikino na, Maray. Wun, Maray, tanay. Tanak ni Kapitan no jak agbayad. Ay, agyaman ak, Maray. Ibagak to kwa na nagbayad kan. Mabai na mga minon, tasing-singirin da kaun. Ay, wun rombang laang agbain ka, Maray. Ay na to yan. Ti utang mo, bayadam. Ti binulod mo, isublim. Agbain ka kumaman. Ala sigay! Dinan, tinagipusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Insura para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Pukay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kay, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Matangak man itila kung mabunang, Maray. Ay, wun mo't kabadong. Manaw, tigatangam. May salang. Di mo ka di igatangan ni Marito yang itibunang na. Bayam, tay suntumot yung may gumatang iti para mo't kingkwa na, Maray. Sa bagay mo't kitdi kabadong. Ngala, agpili ka nga ron ditan iti kayat mau. Daytoy. Daytoy may sa ti alaek. Dayta may sa ti alaam maon. Adda kaluban nan. Ay, saanan, Maray. Isupay nga, awitag dayta kaluban. Nakagata nga kaw, iti bunang kaw. Kat iyaramida mo na iti kaluban na. Uray saanay, kastoy nalatan. Anya, igigamamlatan day taamapan ije bangkag. Ay, kitwin na. Pangdalos kong tumot lang, iti igit, iti dalan. Anya, Mapan ka maggumatangay, iti paraking ka. Tadwatang, agdalaos. Sigay, umunakan ije bangkag, tainak pa'y gumatang. Sumarunukan to adagos, Tapno ado ti malpas ta, madalusan. Ay nawang ka day! Angkay, ngimot tatabadong ti masabat taaw. Huwag ngagpesaw. Ada pa igam na abunang. Sa dino ti papananyaw. Kuwarab. Parinteng. Ay, muna ta ada pa igam mo abunang paray kat nagdakal. Nakabutbutang kayo matatabadang. Kasla kayo tumagbat. Ay, ikabil mo man di takaluban na. Tapno di mo igaman. Danag yun, San kayo mikit at agbadan, paray? Ay ura asino ang makasabat kan kanukas ta. Mabutang nga. Anya, Nang runa no kastang iwasi-wasi-wasyo iti dalan tabuning yaw. kabuting iyo gayam ti may sabudan. Daytoy adda kaluban na tigatangak abunang. Kasta ti gumatang itibunang. Ada kaluban na mari. Una, Kapitan. Apay. Mayat ti kasta. Tani pare badong. Ay apaw. Igaman na din tibunang amagmag na iti dalan. Ay. Ibagbagak nga yaramidan na iti kaluban na, Kapitan. Ngam di namot kayat. Tay ka makamumutin na. Ay agdalos kayo gayam iti bangkag yaw. Wan, Kapitan. Mulaan mi man mo iti sayo tay. Ay mayat day ta. Ay very good. Nagadugayam tibunang ala ko ita ni kagawat ko na nga. Anya. Nagtatadampay mahit. Mayat apang dalos iti ruot. Apay, ruot laeng aya. Uray anya dita, mabalin mo, no natadam. Gumatangak sa iti bunang ko Sika, no kayat mo. Ay dumagasak inton malam. Pagdalos ka iti arubayan. Nasayaat mo.
Nang runa kat sumamsamak dagiti ruot kas kadakayo dita. Ay, iwan nga rod. Masapula dalusan. Ay, makasalida iti diding. Agmula kanton iti sukat na nubilang. Ay, agmulak to iti kasukat na iti laod ti balay. Ay, no saan da ko madadakkel unay. Mabalintamot ayalis. Sukatan talatan. Day, manganot na tayo tipukanin da tataba daw. Ah, Bawal sa mo ti agpukan iti kayaw. ay wala. Maipariti agpukan iti kayo. Kasano ngay, numulam matlaang. Ay, uray pay. Saan arumbang apukanin? Ha? Nagdalos da ka nung amin iti bangkag da. Ay, awan siguro pukanan da akayo iti bangkag da. Sa bagay, sigud matid di bangkag da day jay Ay, malaksid no agumada iti sa balay. Ay, dak amaw. Ruruot lang, tidaldalusan may pare. Aya? Saan na kay kayaw, tipukpukanan may ganituyang kaw. Ay, nasaya at no kasta paray. Buwan pare, muray ibaon mo ni Kwaraw, gamang kita kada kamay. Malamamati ako pare. Nagyaman na pare ah. Eh, may parit nga minti agpukan iti kay kaya. Nang runa, hindi ti babasit. Ay, mo biday ta ah. Ika kadyagda nagpare. Ay, no bilang man agpukan kayaw, agmula kayo matla iti kasukat na tapno birigon analawag. Ay, nalawag ah pare. Sana po ng tigatanga, kagawad. Anya ngay nga rod matikayat mau. Tayo man kutsilyaw. Mano day tawi? Nalakalaang dayta, kasaan mo't ang bunag. Dahito yung tigatanga. At iti bayad ka. Mabitlaang. Oh, ato yung matisokleng. Mayat dahito yan. Tanatirad ka natadang. Pangusaram iti dayta. Kami ito man iti pandag tipungan ka. Numaturog at iti rabi. Taapay kanumal. Pasaray mabangungutak namin. Numaturog at. Anya, Unada mabutan ka no dagiti dakas nga ilimintaw. No adda kutsilyo iti sirok tipungan mau. kasta. Enteng, papanam. Ay, iti balay ni Kwaraw, Anya, umuyog ak kadakwada ita arabi nga gronda. addaken ka dayta, inteng. Nasaya akmot nga rod, kakunamok Ay, nagpatpatnag kami siguro. Inakto siguro makiturog iti balay ni Kwaraw mo parbagon. Sige, inteng. Agaramid ka iti kaluban day tabuneng mau, badaw. Nya, ay banog ko lang day ta, gararamig. No masadot kang agaramid, di gumatang ka. Apay masapol pa lang aya. Mabut-butang dagiti dagduma dita. Na nakaigam kalatan iti buneng nga awan mo't kaluban na. Ano ko ma? Saan ko mo't idatag baday? Kas kalakan nga rod tumagbat no masabat da ka dagiti tattaaw. Panang ipapandalaan day ta. Oray pay, Nagadulaki nga minin na yati manang ipapan. naa. Ay, Kwaraw, apa yun dito kutsilyo? Ay, ay, Sagana ka ita kanya. Si kabuhanan. Kwaraw, anya ti mapaspasabakan ka? Salamat. King ka na ito yung kutsilyo. Kwaraw! Hoy! Saan? Hoy! Hoy! Kwaraw! Ang kalinteng. Ay, lukas na. Tagtagain po lagayam day jay. Magmag na ka, nga agtagtagain na. Ari banang. Umay ko man bulodin ti pangasaan nyo iti bunang. Anya, Asag man nalalaing day ti bunang kaw. Sakbay ang mapanak agdalaws. ay katuan pari badong. Dayta ti pagas-asaan ni inteng. Yaman ak maray. Kawan ka di pa ni parinteng. Awan pa'y takuna namot makiturog kan ni Kwarog. Pakipaganto nga rod maray ha. Inulog ko dahil ti pangasaan na. Di ka agdanag, paribadong. Ibagak to kan kuana. Nagyaman ak maray. Isublik taon, intun malpas ko ti agasa.
Bawik anapan naturugin ijayan di kwarong. Day, apay? Naimbagta na sigla ta. Jesus. Ay, nakaigumkid din iti kutsilyo. Na, adda gayam agtagtagainip a bumangon ken magmagna inteng. Adda ah. Ningarod kwarog. Ay, no kastamot laeng. Ibagam taliklikan na ti agikabil iti uray anya apatadem iti pandag tipungan na. No kasta maturog. Jakto pa mo nga adda gayam kutsilyo iti pandag tipungan na. Ay ket, masapul nga rod akanayon nga adda kaduan na maturog no kasta. Hey, nadidigra akon. Jak kaya ti makiturog iti balay na. Kartingam ti magna. Aldaway. Kasanaw, nagbayag ka ngamin ananga sa tabunang mo. Tapno na tademlat tamot ah. Ay na. Ay. Kartingam ti magna. Nagalis ti jalan. Ah! Ay, ulayan! Ay, nasugat ti magtuyan. Ay, nagsakit. Ay, saus! Agdardara nga agpaiso ta imam! Nasugat nga agpaiso da ito magtuyan. Ay, tulungan ako na. Ay, daytan ti bagbaga. Ngayaramidam iti kaluban na. Ay, Kwarog, tulungan na kami. Nay, agdardara mo tayo imam tataba daw. Itulod na ko may hospital, Kwarog. Ay, sige, lumukan kan tataba daw. Nasken a makita da ita ti doktor, tapno resitaan na ka iti antibiotic. Ay, man tanay. Ay, nagsakit, nagabgas, Kwarog. Ay, nagdapanyok dito itataba daw. Nadalos da itaw eh. Mabit lang ah. Barabadan tapay da ita sugat mo. Anya nga ay kunak ngamin nga iaramidam iti kaluban di buneng mo. Di mumut kayat. O, di nasugat ka laka nga raw. Ay, nga rod ah. Ay, talaga natadam, tibunang ko nga iniggamak. Si kanto mo nga may. Di mo kitkitaan ti pagpagnaam. Di na igalis ka. Wala, Huston. Nalpasin ti amin. Nasugat lang nga rodin sa ukapalasaw. Madi nga may no awan kaluban ti buneng. Tawan proteksyon na. Wayne, ikarigatak taon, ti mga ramid iti kaluban na. Wala, tamangan numaulit, tinapasama. Lading itak tinapasama kidi na minsan arabi ang kail. Apay nga may nga gikabkabil kaya iti kutsilyo iti pandag tipungan mo. Kanayo nak ngamin ang mabangungaw. No kasta maturog kiti rabi. Anya nga kumati koneksyon ti kutsilyo. Tapno agbuteng ati dakes nga ilimintaw nga umay mang pasyar kanyak iti rinabi Na nabangungot aklat tamay. Eh? Burangan kayo kampay idi iti tagtagainap ka. Yay! Damagyak mamari no dapay lakong makaluban dita. Ay, adoa ka ba daw? Apay aya? Gumata nga man iti may sa maray. Nasaya at mo tanapanunot mo dayta. Wayne, napanunot ko itan. Nasaysaya at gayam no may kaluban ti bunang maray. Wen iti kasta mailisi ka iti aksidente. Babaen ti bunang. Win nga raw maray. Isong igatanga ka, ti kaluban na. Amom ti rumbang nga ramid ang kwaraw. Anya nga ang kail. Akarara kasakbay ang maturog ka. Tapno di ka mabangungot. Ha? Day tati armas no maturog tayaw. Saan kat kutsilyo? Ayun anya. Mabalin to may makisarsarita ka na kayaw, paray. Ay, Kwarag. pwede lata, pare. Ay, yaman nak pare ah. Diyak ngaminin makatrabaho ita. Tasan pa yan, imbagan da ito'y imak ang nasugat. Ay, si kama ngamin. Di ka pampanunot no maminsan. Amom anatadem tibunang ka igamamlatan. Andi mo ka ikaloban. Sana bali paray, tasanan na maulay. Ingatanga kaun. Mayata. Awan kas iti agan nagtayaw. Tadi tayo nga ron amo ti mabalin ang mapasamak pare. Ay, agpaiso paray. Imbaglaki din ah. Tada ni Kwaro ka nang tulong ka na kami kanituyang ko iday. Ay, awan ang yaman na day jay tataba daw. Rumbang lang mat nagtitinulong tayaw. Ay, agyaman na, Kwaro. Ay natatabadong. Ikaluban mo tibunang mo. Tapno mailiklik ka, iti disgrasya.
Ala sigay! Dinan! Tinagibusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Liasya Tumlid. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basil. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kwartam mo tinatuyan. At daw may asa nga ilay. Awan pa ipasango kadakwada. Ay so, sayang lang ti kwarta. Nuarak mo ti pangigatangam. Italaang mat nga umay tigagayem kao. Nabayag adi kam nagkikita. Uray kasano kapatid de tagayim mo. Jak lakit di palubos nga arak ti pasangom. Ado ti nating dita ang mabalin mo nga ipasangaw. Ay, unay mo day tuyan. Apay ayaan nagimot ka. Nagagitak mo no'y baunak. Rumbang lang nga tulungan na kadagiti trabaho. Nang runa no adda papanak. Tultulungan kami ta. Ay, siyak pa'y timang pakpakan ka dagiti baboy. Kung nagaduwa manaw. Pakanam tuman idan at adda papanak. Ay, nagimot laki din ayah na ito'y atuyan. Noon ay ganandan ti kwarta, di nan kaya timang day. Ay, napukawan ka di pare. Naliday ka, mate. Ay, di nga mintuyan ko pare. Dumaw dawatak iti igatang ko iti pagsanga ilay. Tada sumangpit agayem ka. Di na kaya timang day. Kaano asumang pati sa nga ilim ay pare? Inton alal daw pare. Kastoy langan pare. Magparti ka iti manok yaw. Sa nabalita, marami kang manok. Gumatagak met iti arak ta umayak iti balayaw. Oh. Kasanungay numamuan ni tuyang ko pare. Apay bilbilangan na dagiti chicken yaw. Ay, san mo't kidi Matlagayaw! San ka di nga da na panana? Di na to amaw, nga da parjam. Ta naibus tayon ton, no makasangpit. Oh. Ay, sige man nga rod paray. Inak man mang partay. Umay kantunwal aldawa nga rod paray. Una, magalak iti arak. Mapanak pa iti barangay yun. Maray, papanam ka day. Nakasukat ka mat. Mapanak iti ayan ti may sa kabagyak maray. Si Mangpert ang naggapu ijay abroad. Inak met umiliw Nabayag ngamin ijay tanagaw awir iti apo ko na. Ay, imbag man maray. Ay, sigurado. Adda ipasarabo na ken ka. Bareng amaray. Nabayag ngamin ijay. Italaang asumangpag. Ay, kaasiman nga rudan ani pari badong ang mga sikaso kadagiti baboy yo. Ken dagiti ado ang manok yo. Dumaw dawat ket itay iti kwartana. Ngamjak inikan. Ay, apay ngay adi mo inikan. Kat nagagat mo't amang pakan kadagiti dingwen yo. No pagbarkada na mo lang ay sanon. Sayang. Ay, unay kamutan mare. Apay ngay nga imutam ni badong mo. Sagpaminsan laang mo't adumawat. Ay namaray, nuarak to pa'y mo lang ti pangigatangan na. Sanon, tasayang ti kwarta. Nabiit ka laan naglako iti baboy mo. Di ka lakot inikan mo't ni pari badong. Dito'y kapay barangay hol kagawan. Mapanak basit iti balay ni pare badong. Huwag, kapitan. Siyak pati on duty ita. Dua kami ken ni Kwarog. Unagam awamay. Sumangpit pala inton umay alawas. Nasaya at no sumangpong taon. Medyo nabayag ti bakasyon na. Impapas mo ti luko ti nagbakasyaw. Awampay ka may baon kun iji balay asumakdo. Kain agkayaw iti pagsungraw. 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 Iti p
Dala ka nga agpaiso nga ibabaon ni kwarog ta nagagat. Nasingput pa. Malakanyak iti kinasingpat ken kinagagat. Nga ta, kapitan. Ay. Na. No sa anak anasingput ken nagagat. Apay imbutos dak nga raw kas kapitan. Apag gusto ti isasangput ko, pare. Adan ti bagbagam asang hailay. Uy, pare. Umundag kan, tayam amo kay, tigayam ka. Ito tayo paalam nga anak. Awat mo. Ay na, nagyana sa'y. Nagyaman na pare ah. Umundag ka, kagtugaw ka pare. Oops! Pare Bilyong, iyam amaw, ti Kapitan May, dito'y kabildatan. Ni Parinteng, pare. Maragsa ka na ka makamamukan ka, kapitan. So tigayam ka pare. Ni Pare Milyong. Maragsak anak makaamukin ka, pare Milyaw. Awagan kan iti pare. Kumparik mat ni kumparim Badaw. Pakaidayawak. No awagan nak iti pare, kapitan. Sige. Uminom tayo nga ro din. Idigar si... pare Milyong. Pinsan, arig na sangsangput mo nga magawid ka kadain. Ay, insan, tadagiti dingwon may. Amangan no saan nga asikasuan na imbag ni Badong Kao. Saan ka de ako na nagagat ni Badong mau insan? Nagagat matkit day, insan, nga may mayat jay adda ak ijay amang kita. Amangan no adda manen barkada na ijay balay kat maliwayan na. Aldakan ka day tano di ka nagbayag ditoy. Ay, agyaman na kadagiti inted mo akapay kandad dumapay insan. Ay, basit la day ta insan. Nagado kayo mat ngamen, iso nagbibingayan yon. Ay, wang nga ro din san, adu kami akabagyam. Ada ka magaya man tuyak. Nay, kanya nga day taawit ma. Jay man inted ti kasinsin ka. Basita ka pay, sabon, chocolate kan bangbanglaw. Payasaan ka maragsakan, iti ininted na. Kasanaw, namnamaag ngay kanak kumay ti dulyar ngam saan mo. Nagadol lang aro din day tainted na. Tarigagayang pay lang may ti dulyar. Kit dolyar may tinggatang na kadagita imbunong na kada kayo akabagyan na. Naggapo nga ro di Jabraw. Adu kuma ati itad na. Napan ni Jay abroad tapno agurnong para iti pamilya na. Saan kita para kadagiti gagayim na? Imot kit di Ay, saan nga imot tada itad na? Ti imot kit jay dawa time lang aruday. Di pa'y lamang tay. Day jay ati imot. Anya ti kayat masawan. Di mo ka di makita jay asaw. No agkinkinit iti tulang. No dawatam kit agnger-nger. Sana mang tay, oray ka balay na. Kas jay ti imot. Dandan iti anibersaryo ti kasarta tuyang. Partsenta ti may sa ababaw. Taya banta mo dagiti gagayam keng kabagyan ta. Anya? Ay sus, saan abasta ipasida ti baboy ta? Naglalaingan ngay dagita. Nagngina ti kanan ti babaw. Unay kalaki din aya. Adumit ti baboy mo. Saan ka malugay? Uray, jaklakit di kayat. Uray nagpakanla kumatiin tulong da. Saan mag? Sa mukat ipasidan kadakwada. Ay, di nakpay mapagustuhan, mate. Anibersaryo tangarod. Intalamanganan iti restaurant, mabalinin. Ilagip talang, metal daw ti kalay sata. Nudwa talang, sanay. Ay, umpay ganas, mate. Naggagitang agpakan ka naglinis iti kulungan ti baboy. Hindi nakpay mapagustuhan, mate. Hey, pigsaam tay bagbagam tajak mangag. Mare, nakitakmat ni Badong mo amang digdigos iti baboy yo. Ang nakamisuot may. Kaya nakitdain apartyan mi kanuti may sa ababoy may inton anibersaryo may. Apay adi mo kayat kat adu ti baboy yo. Nagngina ti baboy. No ila ko may, diada kwarta may. Ngam no partyan may, anya ngay ti kwarta may. Ay, maasya naklangamin kan ni Badong mo. Naggagat,
Ang di mo matpagustuhan no adadawaten na ken ka. Wana, saan mo ngamin nga no ti daw-dawaten na? Wen ngem kayat na ko mamot ti ag-relax. Apay, saan makarelax no adun to ti kwarta may? Inton ila ko may ti bagbaga na apartyan na. Saan la a kwarta ti makagapo tapno makapag-relax. Wano maragsakan mat ni badong mo, mare. Kayat na siguro, jay adapasken ang mapasamak. Nagastos ti pasken. Banog pay. Kano iti restaurant ti panganan may? Sana kon nga glutaw, kan aginaw. Di mo ka dinayaayo ni bakit mo, itikid daw mo agpasken kayo inton anibersaryo yo. Ay, di na kayat pare. Imot nga men, nituyang ka. Sayang. Agparti tayo kumay ti baboy inton anibersaryo yo. Nga maday singasing ko ken ka, pare. Ha? Kasano ko mapare? Saan mo met siguro apakabasulan? Tas ikamat ikang runa namang pakpakan kadagiti baboy yo. Ken mang daldalos iti kulungan da. Ipagam, tingitingan ta, nung mabalinday takunam nga isingasing mo, pare. Umasidag ka kanya, tayarasas kukan ka. Haliman nga raw nung mayat mo laing. Kastoy, pare. Ha? Mabaling nga taday ta, pare. Gumatangak man iti dua supot at tinapay kanarak, maray. Na, maipulutan ka di ti tinapay, ka ba daw? Ay, saan niya kulutanan ti tinapay, maray? Ibabad ko ti tinapay iti arak. Na, tapay nga ibabad mo. Saan ko mabaling nga ibaga, maray? Pasensya kan, sikrek. Natada pa'y pasikri-sikrit mo. Tayo na, barang nagbaligay. Kidawag, saan mo sasawad ti baga ka? Natalag ti makamaw. Malaman lang, tapno di mo ko na nasa lawasawa. Ikat kasta, nasingpay akagawan. Masya, nakngaminkan ka, kabadong. Amaw, ti sasaadaw. Sige, pare. Ibabad mo amin na tinapay iti ara. Kalpasan na. Ipakan mo iti baboy. Agayat mo ama party. Mabartag nga tati baboy, pare. Numakan namin na tinapay na ibabad iti ara. Anya kita sana mabartag. Ala, agawaan mo. Tama nga no sumangpot ni tuyang mo. Halingarad, sa ipatug ko ti arak iti tinapay. Ngayong kabil ko iti basit at timba. No simagapsapan ti arak iti tinapay. Ibakan mo ni ti baboy. Kita ti mapasama. Yan, pinadas mo ka di day tuyay, pare Milyaw. Amo kaya no saan ko pinadas. Saan ka di at ipadas ti pakasurusuruan pare? Sige. Tadapay pa na. Nabartag ngagpaiso ti babaw. Ay, ipagakinituyang ka. Nga dag sakit a babaw. Tuyang! Umay ka dito yung kulungan ti babaw. Masakit ti may sa baboy ta. Pagkunamot masakay, awan mo tiyang sakit ababoy ta, kapinabakuna akong matamay. Umay mo nga min kitain Sana makatakdair. Di na pa'y kayat timangan. Sigay, umayak dita. Ay, darasama. Ay, day tanay. Nakaidalatan. Di na kayat timangan. Apay nga agsakit mo't nga agpaisaw. Ay inkayaban ti veterinaryaw. Veterinaryo nga. Parjem kiday. Nung makita da nga da sakit ti babaw, iraman da pa ikalay ti daduma. Kamaalisan ti daduma babaw, dito kabildatan. Ay delikado nga raw no mairaman ti daduma. Mala, inkaibaga kada kapitan, tapartin nyo nga rudan. Wain ta si bibiyag pay. Numatay, paikali da. Ay awan maramanan. Hintay ujay balay paray. Hintay parjen ti nabartag ababaw. Anyat ko na pare. Nabartag. Uwan paray.
Di mo ibagbaga ah. Di amo ni tuyang ka. Kahit masakay. Ha? Ay, aguna ka man. Anyat inaramid mo ijay baboy. Pinakan ko ititinapay nga daarak na. Naa. Isuan na bartay. Sana mga daing. Naa. Pagarupan ni Marituyang, masakit. Iso ang nagmayatin ang maparte. Ganun ba? Exactly, pare. Imutan nagtumay. Ay, pag madyan na numabinsan tinaimot kay, ta makapanunot ta iti madi apamuspusan. Ang paray. Madimat ati inaramid mo. Binartek mo mutin jepid. Ay, lawlawag kunton kinituyang ka. Asaan anasaya at tinaimaw. Happy anniversary, tuyang my love. Happy anniversary, met. Buddy, my love. Ay, nagpasken ta adi na oras ta nagsakit nga minti baboy ta. Ay, sorry tuyang ah. Saan na nagsakit, ti baboy ta? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kuha. Gaputa, imot ka. Binartag ko ti babaw. Tapno mapilitan ka amang papartay. Isu asuri tuyang ah. Ha? Ay, sorry met badong. Aglablabesak gayam nga agpaiso. Saan mo ko mga inaramid ti kasta? No sa anak nga imaw. Ay, agyaman tuyang ah. Tanaka-amiris ka. Ay na toyang. Di mo nga min imutan ti asawam. Tapno di nakasiripan. Ala sigay! Didon tinagibusan ti sabalipay. Aparang! Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Gucci Putloy. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo. MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenday ko ang estasyon. Agyaman kamay, itingkay panagdingan. Kasi no aya tikit kita di tatawa ba daw? Ni kumpare nga inteng. Kita ma, nakatugaw lang manay. Ay kat agin inanamot Tapay ko mga ginana. Anya tinakabandugan na ngay. Na, makadlaw ako na ba daw? Nilatan kapitan ti kanayon mo asipsiputan. Naskin lang nga siputan tayaw, ti kapitan tayaw. Tamangan no saan nan, nga aramidan, dagiti trabaho na, dito'y barangay. Day talag sipsipot ter aramidom. Inkaki di nagbangkag. Ay di nakman ibaon-baon. Sika, ti mapanagbangkag, no kayat mau. Warog, ayan ni Uncle Mo. Damot iti ruwar, nakatugaw ijay. Ingkaayaban. Makitan tumanan ni Pari Badong kat adan tumanan makunana. Anyay ko matimakunana. Ay na nalaing agsipot ni Pari Badong. Kumpormin tumanan ti istoryaan na. Iso amapan mo ayaban ni Uncle Mo. Ngay, papayaban na kanyan tibanang. Apay ayamanan ka inanaak nga ro dito'y sirok ti bayabas. Saan mo ka nung ipagpakita ti panagtugtugaw mo kinitata ba daw? Tadanto ka numanin may bagana. Aginanamo nga ro ta, nagado ti inararamit ko nagmalam. Oh, kita niyan ti aw, paypayapayan na kan. Na, tayong banikas naman ako na kon. Makaungot sabay. Mala, umunag kan. Narigat no makaungat nga tibanang. Inteng, ay ayaban ka tamangan tayo. Ay, kasta iya. Ay saan ka man nga agtugtugaw ijerwar? Ah. Di mo ayaam mo asipsiputan na ka ni kumparim abadong. Bayam nga agsipaw. Di mo pa'y ayanang ngagdagitis istoryaan na maipapankan ka. Bayam ka di nga agistorya ta mauman to.
Ibagbaga na aday talaag tugtugaw ti aramidem. Kan saan ka kanong agtrabaho. Anya saan kat kanayo naktupay abisay. Anya kat day di akumpare kun. Day tala agsip-sipot di amuna. Sayang nga talaga. Anya ti sayang nga ibagbagam. Dadya pa lang ibutos ko iti dayta, Kapitan. Ni Kapitan Inteng. Wayne, nagsadot, Mike. Nay, kasano nga ibagam ang nagsadot? Ay na, kanayon ko ang makita. Aday talag tugtugaw, teraramidin na. Agin inanamot Awan la ka din karbangan na nga agina na. Saan arumbang nga na, Maray? Tawang mga rod araramidin na. Kano inaldam mga adda iti barangay hall. Di mo aya makitkita nga idadaolwan na dagiti agikap. Kita ba? Nakatugaw man na, ni Jebal Kunahida. Aging ingat. Kalkalpas namat nga taanangan Pustaan ta. Madamdaman na ita. Agila din. Dilagbay. Awan lati di kasipsiputan mo. Ay talaga kanayon ko asiputan. Tigaraw na. Dayta, Kapitan. At adoki din. Di pa nagtugaw na. Ngam ti pa nagtrabaho na. Kyle, agring kan. Mapan ka nagtrabaho. Eh. Nalpasan ti oras ti panaginanam. Nakaturog ang mga agpasaw na. Nagpres ko na yati maturog dito inaramid ko ang balkonahay. Bumahon ka ditan, tanay. Kitkitain na kamanin ni Tata ba daw? Hindi dyan kumpare. Day di tersina ni kagawad ko anang. Nakakita dito'y balay nyo, aw. Sakman ang tisip-siputan han. Lakit di, Anyaman nga tanti pampanunutan han. Pampanunutan na, asadot ka. Ay inak man lagan. Dinalaan mo nga Duterte Aramidak apagimbagan ti barangay tayo. Mare, bagbagaam ni Kapitan, ano kasta ang maturog, wano agina na, saan na nga ipakpakita ka ni Kabadong. Wen nga rod, Mare. Dillaw ni Pari Badong. Naglaing nga rod nga agsipot ni Kabadong, itigaraw ni Kapitan. Ay kat, bayam ang agsipot latan. Oray to pa'y syakot ka na yun nakmatasiputan. Amangan ka no sa anak ang mapanag-duty di barangay hall. Kat, isumot ngay. Awan mo ti aramidan na. Day talang nga rod agsipsipot ti amo na nga aramidan. Trabaho tayo anasaya kagawan. Tapnawan makuna dagiti tattaaw. Nang runa ni Paribadong. Kat agtrab-trabaho tayo mata na saya at Kapitan. Sipsiputan na tayo kanaw ni Paribadaw. Wen nga rod. Kano makita na tayo ang nakatugaw, istoryaan na asadot tayo a barangay officials. Saan mo't apod no? Naglay nga agsipot, naglaing pa nga agaramid iti istorya. Saan tayo mo't asipsiputan ni Paribadong? Pambarak ko mga yamang sipot kan kuan. Nagsadot tupay, di na pa'y matulungan ni Marituyang. Ay na, Mare. Si kamot tanti nakabaklay iti arado. Abay ngay. Ay, nagsado mo nga min day daw, Maray. Ay, ayabam ngamin tatulungan na kang agbangkag. Nauma akon ang mga ayab kun kwa na, Maray. Siyak laengan at agtrabaho. Tamabanugak laeng amang pilit kun kwa na. Bambantayan na mutlatan ti garaw dagiti barangay officials. Nang runa kaninteng. Ay, pasensyan ani Kapitan, takasta ka nga rod ni Badungkaw, naglaing nga agdilaw, ngam no iso ti dilaw agungag. Ala, mapan ka nga ruden ijay bangkag yo, Mare. Ay, uwan man Maray tanay, nagdagsan da ito arado abaklay kaw. Na, Kabadong, anya ti aramidam. Umayak ang tugaw dito tersina, Maray. Umay laang manan agsipot ti aramidam. Ay, kituwid na. Saan ka amabalin abas tagtugaw dito tersinak? Nay, apay kay, iparit mo, tagtugaw dito. Katuan ata tersinak. Apay nga iparit mo ngay. Ibawal kon dagiti umay agtugaw nga agsipot-sipot laang ti umay naramidan ditoy. Anya. Imbag ko mamot no saan na kami nga yaramidan iti dakes nga istorya.
Ireklamo kan sa. Ay, agreklamo ka laeng. Basta saan kan ang mabalin nga agtugaw dito tersinak nga umay agsipaut. Dito'y lang nga tersin ang timabalin ko ang pagtugawan. Nagado dita sirok ti kay kayaw. Kapitan, pinarita ko ni Kabadong agistambay ije tersinak. Kasimit. Kasano, jay lagsipot yung muna nga aramidon. Binagaamla ko mga imbis nga agtambay. Inatulungan ni Marituyang. Ay na, amo na daytan, Kapitan. Ito ni, kasi ni Marituyang. Agmay-may siya nga ada iti bangkag. Idinto ni pare badong ka. Hay, agtugtugaw tar aramidin na. Kaano nga taaya sumardeng ti panang sipsipot na kadatayaw. Hey, uray sakit masikuranak itikas jengar aramidin na. Limabas manen ni Marituyang anaggapo ije bangkag na. Permi piman ti pan nakabannog na. No kumamit tatulungan ngamin ni pare badong. Ket no agmalmalam ang nakatugaw ijay ighed. Sipsiputan na kami nga rod nga opisyal. Wen nga rod Ay, maumaak paikit din ang magkit-kita kun kwa. Saan nyo langan ang pampansinin? Sa bagay magkit di Aramidan nyo latan dagiti trabaho yo nga opisyal. Uwi na, mauman to lata. Day, anya ngay aramidom dita salas badaw. Nakatugaw. Sipsiputan ka. Siyak pa'y tisiputam anabambanog ang naggapoy jay bangkag. Sipsiputak titunggal garaw mau. Tanay, mabisina ka. Ako pa ilan naluto may. Ay, saus. Sika kumamatan at imapanaglutaw. Sikamot din Awan may inararamid mau. Kanya nga awan. Napanak nagsipsipo di tarwar. Saan kide na trabaho na ito? Ay, makauma ka! Kanya makauma sa sawab. Sikaki di at makauma. Saan ka mapan aglutaw? Siyak man mati agtugaw ita, badaw. Ha? Siyak man mati mangsipot iti garaw mau. Kanya. Baliktaden taman mat ita, badaw. Si kamot ita ti siputa. Kita man tilaing mo ita. Ay, sana kun ama pa nagtrabaho ijay bangkag may maray. Nayapay ngay. Makaamumutin, ani badong kong agtrabaho? Ay, impasublat mon ken kwa na ti panagbangkag. Wen marwam gayam no saklaeng. Nasaya at launay daytaan na panunot mo. Wen maray, mapilitanen ni badungkaw ang mapanagtrabaho. Ay, katawan nga roden at imang dilaw kada kami no kasta. Maray, ayan na ngayon, nituyang ka. Ay, awan diti tersinak. Nakita lang mo, makisi istorya king ka itay. Timbakder, jak amo no sa dino tinapanan na. Apay, di na imbaga. Jak nasiputahan. Ay, napanan na katan ngay. Apay, di mo ayan nasiputan. Saan nga nag? Naglaing ka nga agsipot. Angam di mo matgaya masiputan ni tuyang mau. Ibagam, kadagiti tanod anas kan akanayon kayo nga agrunda. Makapasadot mat no maminsan ti kanain nga grondang kail. Kayat mo, ada kayo tisiputan ni pare badong. Kahit adan tuman ibaganan. Ay, wanan niya. Sapay naglaing nga agaramid iti istorya. Kituray mo't da kayo nga opisyal lang kail. Sipsiputan na kayo latan ni tata ba daw? Iso nga raw, dadi mo ka di madlaw agim magat kamin. Win nga raw tang kail. Ada ngamin ni pare ba daw nga pan naka-CCTV tayo iti barangay. Unang kail, ta makita namin abanag dito barangay tayo. Maray, birbirukan na kan ni badong mau. Bayam nga agbiraw. Sa bagay, nalaing nga agsipot. Ang mga nuumay nakabirukan dito balay. Ibagam nga awanak maray. Nay, apay ngay. Tapno mapilitan ang mapanagtrabaho. Siyak lamin na Sa bagay mo't di Agdunya akmat ita maray. Agmalmalumak dito'y balayaw. Agmalmalam nga? Dito yakun aamangal daw kan makikapay.
Kastagayam ti planom. Basta di mo ibagbagakin ni Badungkaw nga daak dito'y balayo, Maray. Nasken asaan na amaamuan. Awan mo ito, ninanamatuyan. Kwaraw. Nay, napananan ngay. Apay adi mo nasiputan no sa dino tinapanan na. Saan nga raw? Apay, nasiputan maya. Sa anak mo't analay nga agsipot akaskan ka. Ay, naumansan ni tuyang ko kanya ka. Lakit niya. Nauman to pa'y ni uncle ko asip-siputan. Ah, kasaya. Di mo lang amin amu kahit. Ado ti araramidin ni uncle ka. Man-manon to pa'y nga ginana. Ay, agawid kan, Marituyang. Nay, apay apagawidin na ngay, Kapitan. Kat ado pa'y mo dayto'y kape kan asukar yaw. Na, talaga nga ado pa ti plano mo nga ibusan. Diyak pa'y kumakayat ya gawin. Ay, kasi ni Badong mo no di ka agawid. Ay, bayam, Kapitan. Saan to? Pa'y amasyan kanyak. Eh, kasi matawan ka na. Yung kailutuan kidin. Apay nga ibaon nak nga gaway. Na. Kanayon na kanto pa'y asiputan. Ah, Siyak pa yun, ti mabain iti kasjengar aramidon na. eh, di mo ka di amaw, aga po iti panang sipsipot na kada kamay. Kat ad-ada agi magat kamay. Nag-work? Ah, kastaya, Kapitan. Opo. Anda ngamin mang sipsipot kahit. Isu nga ada mo pagsayaatan na. Di pa nagsipsipot na kada kamay. Ah, adaya mo. Eh, kawin. Isu saan ko akaguran ni Pare Badong? Ay kat agyaman nak ang araw, Kapitan. No saan mo akagura? Awanin ni tuyang ka. Ay, tuyang, agawid kan. Ah, Ada akon. hay, adakan tuyang. Dakpay kumakayat ti agaway. Ngam pinilit nak ni Kapitan. Takaasi ka kanaw no awan kaduam dito'y balay. Wain, itantupay ka kasi akaw. Day tanto lang amin agsip-sipot ter aramidom. Isungaron nga isardeng kaon. Mapana ko nagtrabaho, iyay bangkag. Ano saan ka nagumura kanyak? Nasaya at mo, tapno saan laday tagsipot-sipot ter aramidom. Di ka lamabain. No isardeng kong tagsipot, saan ka ba tinapumanaw dito'y balaya? Basta trabaho ka saan ka panawan? Kahit no sumangpetak ang naggapo iti trabaho, naskay nga danaluto ang makanan Day talagayam. Nalaka aklaang matkat akasarsarita badaw. Ay, tatabadong. Di mo usaran ti oras ken panawan mo. Amang sipot iti garaw ti padam atao. Ala sigay! Didan! Tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Anything! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Pugley. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Ipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Anything. Anya nga tiyan aramidem, inteng. Ay, apay di mo makita nga ada kacachat ka. Kan madamati pa nagkape. Itay pa'y laday ta akape ah. Nalipatam sa mo ti pagrebengam iti barangay. Apay ko ba ang malipatan? Ada ba't sekretaryak ijan mo awanak? Oh. Ay, darasumkit din. Di mo ka dinang ti ibagbagada. Akana yun kakano nga awan iti barangay. Eh, umapal daladag kita. Ay, awan ti adu arason. Darasumkit din tamapan kan. At dapay kagawad mo akanayon kanong aglangan. Alis to da kanulaeng no panagaawat iti honorarium. Ay, suda ah. Wira ako. Mangalak ko may clearance ka. Gumawan man hindi pare intay. Kanayon lang awan.
Ada ak mata sekretariana, Tata Badong. Uray adda ka, tasaan mo't mabalin na si katimang pirma, iti pirmaan na kuma. Soblian yun tulaangan, Tata. Aramida, tapirmahan to ni Kapitan. Nagpa-importante launay mo, dahi ta, kapitan. Di na pa'y amumot, akasyan di tao, kanayon nga, subli-subli di dahi. Asidaglaang mo tita balayo, Tata. Kasano nga'y, dagita adayo ti balay na. Malas da. Nagpapada kayo iti panagrasarason na. Di yo amo ti rigat, ti padayo ataw. Masuron ni Badong ko kada kayo nga opisyalis ti barangay. Apay ka di manan, Mare. Umapal ka day, iso ang masurawn. Ay namaray, saan aga po iti apal? No di kat gapo takanayon kayo nga awan iti barangay haul. Apay nga awan ako nam. Ada kami, Maut. Na, kasko maita. Si Kati Onjutay. Nga madaka mo dito'y tirsinam nga glalakaw. Asidag, Maut. No, ada ka sa pulan da kanyak. Mabalindak, Maut, apok kawan dito tirsinak. Kasta kadilatan. Mapankalaang no adamang pukaw ka. Agaw awat kayo iti honorarium ade kayo mat aramidan amay apagrebengan yaw. Enak manangan! Naggapukan samot ijay tersena, Kwarog. Apay anak itak apimanaw ni Marito yang akas lamasursuron? Nangagkuti saritaan da na natuyang kan kagawad ko na ngantay. Anya tinanggagmaw asaritaan da. Kanayon kanungawan dagiti opisyalis iti barangay haul. Ay, dayta kat tikungkunak. Imbagak namin ka ni Uncle mo ang masapol akanayon da nga adda ijay. Napanan na ayan, tay. Ay, rimwar mo't itayan. Awan ka di ija barangay hall. Jak pa na panijayan, tay. Ay, agpapada kayo nga rod nga awan ijay Uray si kamat, ada ka pa'y mutlaang ditaw. Ay, wain. Uray sak gayam, kadyak pa na panijay barangay haul. May isa kabit ko harap. Apay nga da ka dito'y sangot ti Tersina. Nay, apay adamagin nyo, tata. Saan ka di nga uray si kakat adaka mo't dito'y Tersina? Uray agmalmali mga da dito'y Tersina. Ta saan ang agur uray iti honorarium. Ang amda kayo ngay, ada honorarium yaw. Nya ka diti parikot mo aya. Apay amasiknaran ka launay kada kami. No awan kami di barangay haul. Umapal ka kaday? Umapal nga. Anya ti apalak ngay. Ti kinaliway yaw. Awang kababay nyo Apay nga awan manin babayin may. Awan bayin yaw nga umawat iti honorarium. Nga awan mo ti mararamidan yaw. Apay ko mga awan mararamidan mi ngay. Ay kadabagim-tabagim Nanya tinaramidan yaw. Papada kayo amin. Awanan kayo iti bayin. Ay di ka malangay. Yes kay. Si kamot ti masabat ka, paray. Wait. Saan ka di arumbang ay barangay hall tayan mo, pare? Apay adiktaran na ada sekretaryak ijay. Apay, di sekretaryam ti kapitan. Di ka man agin lalaing. Nalalaingak ngam iti sika, ta kapitana. Idinto ta sika. Awan tupay paglaingam. Kahit, anya kay tinaramidam para iti barangay mo. Pasyar ka lapas siya. Uray kumano, ipatarimaan mo kumati lasong-lasong akalsada. Di sikan timang tarimaan no kayat mau. Apay asyak timang tarimaan. Sa upay itatimay sa kapitan ti kasta, pare. Ti kapitan, ti pagsayatan ti kabarangayan na, tinto na rin na. Saan nga guray lang ti honoraryo, makunak madain. Na, ti pagsayaatan nyo kan ni Marito yang matinto na rin. Saan kat asyak ti sipsiputam? Nagkita kayo kadiki ni Tata Badong Angkal. Aging lalaing ti salbag. Sa pawan nakitin, ti kinalaing ka. No maminsan, kaslapod no mo ti bagbagana. Asino ti agal mo? Siya kuno ni Badong. Sika Oh. Natataar ka nalalaing kamutlaan. Apay nga raw nga ibagam ahusto ti ibagbaga ni Pari Badong. Amangan ka no nga minwad da umay nga gapoy jay ilay. Kat maduktalan da ka na yun tayo asaan anak ka jutay. Awan ti umay. Nudidak awagan nga umuna. Isu nga, don't worry. Sige imbagam day tangkal.
Iso saan akong ngagdanan? At ako maipapirma. Nga mawamanin ni Kapitan, Maray. Nay, awan ka di ijay barangay hall, pari badong. Awan manin ijay. Kunak nunyalis ng to, opisina na dito balayaw. Tamasapol pa nga umayak dito. Ti amok kat adda ijay barangay hall. Hangam ko namat nga awan. Awan nga raw. Rumbang ko mga da iti opisina na. No oras ti trabaho. San kita sumanursor? Kas labulo sa baboy sumanursor. Makapasuron. Ala, iba timunday ta pari badong. Ta ipapirmak to intun sumangpet. Sanay. Ah, Ibagak tulangan kini Apo Mayor. Akanayon nga awan ti Kapitan. napanam ka di inteng. Tapno amom, masursuron ni pari badong. Ha? Apay ngay? Adda ka no papirmaan na. Ang gapo tawan ka. Inna ka no ibagakan ni Mayor akanayon ka nga awan iti opisina. Salbag tayo dyan, pare badong. Itun kuwan, puligusag titenged na noong tanak ni Mayor. Ay, anya nga tamat ti mariknam no iso ti kapitan. Kat sika ti mapan agpapirma ngem kanayon kamut nga awan. Agar aramid iti nabangsit day dyan, pare badong. Isinak to pa iti karadkad na. Kasano kuma ti panangisiinam iti karadkad na. Ay, anya nga taaya ti aramidak iti dadya taaw. Ti kasayaatan nga aramidem. Agyan ka lang ija opisina no oras ti trabaho. Nagalasin taramid na kitang opisyalis. Oras pa lang ti opisina at dadaki din di tanga giinom. Agkasangan nga minti may sa akagawad, Tata Badong. Apay aditada nga'y barangay hall nga giinom. Napanda ko man naginom iti sa bali Saan kit adita barangay hall? Kayo mat makiinom Tata. Naalas akitain no dita barangay hall ti pagiinuman da. Oras pa lang ti trabaho. Saan kumamot adita Kinintun malpas kuma Kay baga kadakwada, Tata. Sanay. Pictura man kiida. Inton kwan, ipos ko tiladawan da nga giinaw. Papanamanan ba daw? Nakalo ko yan, dagiti tattao, tagrali kami, ijay sango ti barangay hall. Barang agbalew, dagitang opisyalis. Kano sandang agbalaw? No di da pala agbalew alumanangan. Ijay kami munisipyo nga agralay. Yawan lat di ka mapampanunot a pagtaktaktakan. Makapasuron ngamin dagita na butusan. Diyay lang maawat da, ti ururayan da. Kano awan ngay, ti maalukoy mo nga agralay. Imposible nga awan Ado, ti masuron kadagita nga opisyalis, tuyan. Mala, no adda maalukoy mau, umayak mo. Tapno ipakita tayo ang masuron tayo iti aramid da. Inteng, papanam ka di manan. Di ka mat agtaltal na. Kanayon ka arumwar. Ngam inton adamang sapul kan ka ija barangay hall. Awan ka mag. Hey, adala darayak apas kan. Imbitado ak iti paskan ti may sa akumparat. Ay, kanayon la ka di day taapas kan. Tadi ka pa yan matatao ija barangay hall. Apay anya kumati pagparikuta maya. Sakpay lang ti kapitan, yun no? Gapo ka day, tasika ti kapitan kat aramidem amin akayat mo. Kapitan na nga ron. Sakti to rin, dito ikabildatan. Ay, saan ka ko mga aglablabos, inteng? Panunutem nga adda pagrebengam iti kabaranggayam. Ay, ada sekretarya di barangay hall. Ha? Day talatisang kaibagam. Kasano, numapunuan ti kabaranggayam. Hey, awan ti maramidan da. Nalpas akon nakatugaw akas kapitan. Ay, maday talaga ti panagrasrason mo, inteng. Oho? Awan ka mo da kita? Dida mo dar aramidin da. Anya ngay dagiti umarimbangaw di ta barangay hall, inteng. Ay, kasla nagadumat at tattaaw. Anya ngay ti iririyaw da. Ay, nagado ti tao ijay barangay hall. Ada plakad da. Ipa-impeach da kakanaw. Anya? Impeach?
Kababain ti ma-impeach nga opisyal. Ay, day tapay lang ti kun kunakken ka, inteng. Ay, napunuanan ti tattao ken ka. Inta ka no iti barangay Hulangkail. Sumango ka kadakwata. Diyak kaya ti sumango kadagita at tao. No di ka kano sumango kadakwata, mapanday di munisipyo. Ha! Ay, salbag! Intayaw, tadenggan tayaw, nuan niya ti kayat da ang mapasama. Ay, paray! Pari ba daw? Apay, anya da ito eh. Si kamat ti dadaulo da ito agrupaw. Kaya't may ngagbaliw kayo ng opisyalis. No di kayo pala nagbaliw, ipa-impeach da kan, akas kapitan. Anya nga ipa-impeach? Sino kumanga ti makabail asumukat kanyak? Ang damit ordinansa tayo. Ano saan pa analpas ni terminaw, akas kapitan. Kahit adama di ang mapasama king ka. Mabalin na sumukat ti asawa. Wenno anak mo ang makabail. Kaya't mo asawan, isukat yun ni Banang. Kapilitan na kasta. No di ka pala nagbaliw. Iyay. No masadot kan, ni Mari Banang ti sumukat king ka. Ay, agawid kayo kay Den. Anda pa'y papanak. Siya pa. Hoy, kapitan! Kapi manaw, kapitan! Ano ba tayo? Pimanaw ti balyo do nga kapitan! Hay, kakadwa! Mangipila tayo iti reklamaw! Gapoy ti mading aramid ti kapitan tayaw! Kasasauda ka itay dagiti tattao, ngempim manaw ka. Ita, mangipila da iti reklamo kontra ken ka. Anya? Mangipila da kanu aya? Day tangarod ti kunada. Anya ti kayat mo? Ingka agkid daw iti pamakawan kat agbaliw ka? Wenno, ma-impeach ka. Kwa? Ay, sus. Ay, kababain ti dumawat iti pamakawan. Hanggang mas kababain ti ma-impeach. No di mo kayat ti mapanagkid daw iti pamakawan. Urayam nga rod ang ma-impeach ka. Ha? Siya kanon ti sumukat a kapitan. Anya? Kapitan Banang ton? Saan a kapitan inting? Katwan talaga akas tati mapasamak. No agpatangken ka, adi ka mapanagkid daw iti pamakawan kadakwada. Si kakadinti agyan iti barangay hall. Anya pa'y ngay no di kasta. Si kanto ti agluto, aglaba, agdalos, kan aminan. Ay, jak kayat. Narigat ti agtagibalay. Ay, inak dumawat iti pamakawan. Kat ikarik nga agbaliw ako. Ay, anyat pakakumkumikumam itangay, paray. Ay dinak disturbain. Ta isagana may kadagiti kakadwak ti reklamo may, kontra king ka. Ay, pare. Ay, sus. Si kamot. Saan kayo nga agreklamo ta agbalbaliwak? Saan ako na pumanaw? Aramid akong ti pagrebengak iti barangay tayo. Ipakita ang babae ni ti aramid. No di mo aramid ang ti pagrebengam, ipa-impeach da ka na talaga. Ay, pare. Ikarek. Agbalbaliwak. Uray ka na yun ka nga umay iti barangay hall. Agkapita iti nakaadado. No lakit makita may ang nagbalbaliw kan. Saan da kan nga ipa-impeach? Ay, ikarek pare. Saan ako nga agbalyudong? Promise. Ay na, kapitan! Aramidam ti pagrebengam, tapno di da ka ipa-impeach ako na ni Tata Badong. Ala sigay! Dilan tinagipusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Okay. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.
Kapitan Inteng! Saan ka di asi ka ni Buyait? Apay nga da ka di tawi? Saan ka di asi kamot ni Manong Kwarog? Apay nga da kamot ditoy? Ha? Ay, addaak di tawi. Tadituyak ket nga rod nga agnanaad. Sika ngay, ijemot ka bang ibang alugar ti pagnanaadam. Nagnagna ka di nga imay di tawi? Tawan mo tricycle ko, Manong. Naglugan ka kumaa. Awan nga rod lugan ko. Di ka di makawawat, Manong? Ha? Tasyak paikit din ti sana makawawat. Naglugan ka kumaa, iti pampasahiro alugan, ti kayat ko asawain. Awan pa'y matinted mo kanya kapag bayad ko iti pagtugawak iti lugan. Saan ka di ngagbayad ka? No aglugan ka, Manong? Ay, nagrigat ka lagi din nakasarsarita ya. Saan ka nga mina makisarsarita kanyak ano marigatan ka, Manong? Kasjay lang dayjay. Ha? Ay, papanam ngay nga raod mo yait. Saan ka di ataga dito'y ka, Manong? Apay adinak ayaban ni Jebalay mo. Kuna ni maestrami, no adda ka no ganggan na at ayaban iti balay. Saan ka di akasta, Manong? Ha? Ay, adda pa panak, kat awang kadwa mi Jebalay ikaw. Intalangan iti balay ni Uncle Inteng. Ha? Di ka di apong kwa kalbo, adakkel ti tiyan na. Di pakpakulan niya apong banang iti balunet, Manong. Ha? Makapakatawa kamot nga ubeng. Intan, tamala daw ako ni ti papanak. Ingkan iti papanam, tainak met iti balay da apong Inteng. Makawayas ka di amapan? Nakawayas aktupay tinagapwak. Kasi dagmat dito iti balay da apong. Saan damot nga imalis iti balay, Manong? Ha? Sige, mapan ka nga rudan iti balay da ang kalinteng. Ayos. Saanin asyak ti ibabaunda. Taadan ni Buyet nga ibaunda. Enteng, apay anak kami suot ka. Anya ka de ti parikot mo. Pagawi naman dahi tasimang bay nga ubing. Itaniwat mo, mangagna ka. Ha? Apay ko maapagawidam. Kakaasi-asim mangbay, pagawidam kit den. Ay, diyak magustuhan ti panagsasauna. Sapay nagrawod. Ado tikin na tamabisin. Adayo tinaggapuan na. Sakit, nagnag na. Apay ngamin nga may ditoy. Imbag no maibaunday ta. Mga no, mangan lang ti paglaingan na. Hay! Kas kala ubing, Inteng. Kasta ka di ti panagsaotin anakman. Ha? Sarong karan nakalangaruden ti kabagyam. Eh. Kastakit din ti ibagam. Ay, nagalas akababalay. Maray, asino di ubing anakitak amang ipagpagod iti kaldingyo ijay igid ti bangkag? Ni Buyet dayjay mare, kaanakan ni Inteng. Si Mangbay ijabalay. Kabsat ka din ni Kwaraw, Maray? Saan? Agkasinsin ti nada. Isong agkapidwada. Imbag man tamo na ti agiwayway iti kalday. Wen, simurot kanyak idi na minsan, mare. Nakita na ang nagiwaywayak iti kaldeng. Di kwan, imbaga na nga isukanon ti agiwayway. Nagagama nga ubang. Idi dinamag ko no asino. Dinamag na mo no asino Idi dinamag ko no ter aramiden na. Kuna nakidin, apay, di yu makita ter aramida. Kuna nakidrain. Aya, mare. Sabali ti pa nagsungsung ba't dahi nga ubang? Ang, no adalan anaimbag. Pudno mat dagiti salsaludsudan na. Kan husto mat tisungbat na. At damit ubeng, di balay da uncle mo, Kwarag. Kapidwak dayjay tataba daw. Naggapo iti kabangibang alugar. Imay mo't pimasyara. Kapidwam gayam. Isungagpada kayaw, akas lada kurkurang na. Ha? Awan kurkurang kwan niya. Kumplito ti bagay. Awan kurang, awan suraw. Da kayo ati da sursurok na.
Anya ko mati sursurok ka, lukaw. Saan ko nga ibaga amin? Ngam, ibagak ti maysa. Dahil taabot ti agong yaw. Sobra ti kadakil na. Pagkakamay. Imbis na di damo. Ibagampay lang, Mike. Kasana, ibagamot ngamin nga dakurkurang ka. Kompleto at tupay. At dako mamat sumangbay akatulong tanga agaik ditaw. Nagsamakan day tagagaikam. Nung di ka mo nagbutas. Nungay adda ulag dita. Nagpudot mo nga raw ti saka no nakabutas dataw. May mayat, ewan butas na, tapres ka. Ang mga numatagbat mo day tasakam. Makurangan tuki day. Apay, matanagan ka pa'y, Mike. No, adda mapasama kanyak tuyan. Na, apay, sika. Di ka madanagan no adda mapasama kanya. Addan sakit kurkurang, mau. Agdamagat, pagdamagan nak, Mike. Mo pa yan no asino ti adda kurkurang nakadata. Oy, tuyang ah. Awan ti pulimay, akurang. Oray awan puliyo akurang. No adda mat sorsorok na. Ay, agtalnagan. Agpadpada kayo lang, kundi kwaraw. Nay, buyait. At damot igam mo atin ba? Papa naman ka, day. Apay, no da igam ti tao atin ba? Saan ka di amapan sumakdo, manong? Ha? Eh, ayunan niya. Hey, sige. Ingka nga ro din sumakdaw, buyait. Imbag tanapan sumakdaw. Sa kumamanin ti ibaon da sumakdaw. Kastoy langan. Tapno mabibit ti panagsakdaw. Ingkamot mangalay ti timba. Agsakdo ka mait. Saan mo nga urayan nga ibaon na kanya apong banang? Ha? Sumakdo ak mait? Una manong. Rauming inom kamot iti balay da apong. Saan ka di? Sa bagay. Agpaisot ako na ang buyait. Alan, ingkan mangalay ti timbam. Tainta nagsakdo, manong. Kwarog, itaman pa'y anag disnudo ka amapan agsak daw. Ah? Ganti, mate. Di ka di kaya't mapanak agsak daw? Saan man? Ay, maragsakan ang makakita amapan ka agsak daw. Siguro nagsaksak duwa kanday. Wan, no ibaon ka. Ha? Ang ita, awan mo tinang ibaon kan ka. Ay, kasta, tikwarog. Uray may sa tikwarog, no kasta kagagat. Ay, galamang. Minandaran nak day di abuyan. Kung saan nagapukong kwanan. Saan ako man nagsak daw. Anya ti ibagbagam, kwarog. Ha? Ay, awan anday. Nakaruda nagsak daw. Ay, anya ka diti sidain tayo inton madamdaman tay. Tinula a native a manok. Wow! Sinagpawak iti marunggay. Naghimasan nantay. Imbagman, tadi na sa pulan ni Boyet, ija balayda. Eh, ada imbawag kanyak dong. Eh, di na magdano ada dito. Kat imbagak nga ada. Ang damot pa kairanudan, iti day dyan nga obeng. Nalaka nga ibabaon. Di na pa ilakat umay alaun. Nga apay aya akasurun mo, kat nasimpot mo. Ay, masurunak may bagada nga apukop. Kurang-kurang. Di maibabamot ti dayaw ko na. Napapatag ka di ti dayaw mo ako ngam ti kabagyam. Diyak mo. Ay, nadagsan ti darakan ko na. Apay kumaan na dagsan. Ay, nusyak, kayat ko. Nasingpot nga men. Maray awak pa'y ngarudgan ko, ano daduma. Na, marayaw ka? Iti kinakurang na. Saan ka de nga ad-adda akin nakurang no ibain mo ti kadaraam nga adda diferensya na. Anay ka, anay. Natagbat ko matindi sa kagtuyang. Ay, tulungan nakman. Kunak gamin nga agbutas ka. No kasta nga aggaik ka iti dadakkel aruot. Di kanto mga mindumdumngag. Hingga mangalat ti bulong ti bayabas. Malababit lang nga raw. Adda bayabas kat di taasiral. Anay, ay, nay ko ya. Sinalbag. Nay ka matindi kikit ka. Isumoy lagaya managot out. Ay, dara sa matuyang. Awanan ti kikit ka. Yakam mo na ayan nan. Nailaw ka na kitiro out. Anay, umay ka niya. Antuyan!
Kinaltal kaun. Itapal maun. Aday tay, ibatakaon. Hinapot ko ta permitidara na. Ha? Ay, sus! Awan mat ngagpay sujik-suki maun. Anay, ouch. Na, anda kurang mun ba daw? Nakurangan ti ramay ti sakam. Awanan ti kikit maun. Nay, papanan nyo ka day. Tataba daw. Nanatuyang. In kayo ka di agbirok iti ubay, akadwayo di balayaw. Apay, di mo ka di makita. Ngagpilpilayak. Ha? Ay, kunak no artiyo lang ang magnadahita. Nanano ka diti sakam, tataba daw. Ay na, kwaraw, nakurangan ti ramay ti saka na. Ha? Anya ka diti napasamak. Apay anak kurangan ako na yun, nana. Natagbat na. Iso nga ipan ko man ija ospital. Ha? Nadimot agsardengan ti panagdara na. Ay, siyas, aglugan kayo nga rudin, Ipan kayo ni di ospital. Na mga no ipatay mo day tata. Narigat no saan nga agsardeng ti panagdara na, ako na yaw. Ado ka no tinatay, gapo iti panagpadara. Ay susi ka, matwarong. Ipatay ka di tinatagbat akikay. Nadayo pa'y day iti bito ka. Uray adayaw, no saan nga agsardeng ti panagdara na. Delikadaw. Ay, di nakmanbutbut ngan si Kako araw. Naladaw kamot ita, kwarog. Adda ka din nangarkilakan ka. Intulod ko datata ba dong di ospital, tagpadara nga main. Ay, agtal na ka man. Agpadara ayamot ti lalaki. Na, nga bakit din asaan nga antay? Na, Ni tata ba dong tagpadpadara? Natagbat na nga min tikikit ti saka na. Saan nga agsardeng ti panagdara na? Isungin pan mi kininanatuyang di ospital. anya. Ay, anya nga min tinapasamak aya. Naggagaik ka na, Kaday-day. Nairaman na siguro ang natagbat, Ay, no apay met ngamin. No anya ti saan akayat ang mapasamak. Iso met ti mapasamak. Ay, kaasimot ni pari badong. Imbes ko maakompleto ti ramay na. Ita, kurangan. Anya din ang ko nga imbagamba na. Ada kurang ni pare badong. Saan akas tati kayat ko asawan inteng. Nadangran na tikikit ti saka na. Katdayjay. Ay, jak amon na niya tinapasamak. Nakurangan samot ten ti ramay na. Ay sus, kapoy a pare badong. Apay nagan-anungay ka no? Aggagaik ka no. Ay, nairaman siguron adya ramay na. Amom meten ti aksidente. Uray saan akayat ang mapasamak. Dumteng lata asaan anamnamaan. Kas ko makanyak. Adadyak kahit ang mapasamak. Ngam iso tinapasamak. Oh, Na. Anya ko mati saan mo akayat ang mapasamak. Ngam napasamak. jak kayat. Nada ka balay ko ang mga babaen. Ngam, napasamak. Si Mang Baykit din. Ay, inteng. Madintito no ti saom Kas kalaubing manan akulak. Laklakayan kan. Agnakam kakuman. Wen, apay nagkapitanak. Ayan o awan nakam ko. Kitaham ni ang kailantay. Agday ti sirok ti kayo ngagsilsil paun. Numuna tagkat-katawang agmay sa. Ay, kastamot day tang uncle mo. O manay laakat katawaan na ti makita na iti cellphone na. Makitam ka diti makit-kita kantay. Ha? Ni ka di buyet nga agtartaray nga umasidag ka ni uncle mo. Saan antay? Tibu magbabait isang ati kayo ngayan ni Angkel. Tukawan na ni Angkel aw. Ha? Ay, inteng! Adaw lagi ti batog ti taltal mo! Di na nangagantay. Na. Makumi-kumi ti buy-buyan na iti silpaon. Angkel! Ipampamaysanan tumot ti cellphone na. Ay, di na dengdenggan ti tao. Ay, inteng! Ha? Ha? Dinardaras ni Buyet at tinipay ti ulag. Nagturadain. Ay, mapanak iti ayanda. Ay, inakita kitaan antay. Ay, nagtarayan ni Kwarog iti ayan da intinggan buyat. Ay, mapanak mo't ijay. Amom ka di inteng. Ano saan at tinipay ti ubing ti ulag amang tukaw kumakan ka. Natukkawan na kan ti ulag.
Pukpukawan da ka kiniyantay. Ngam di mo matmangmangag. Kwa, nangagkutipok kawiyaw. Ngem jak lakayat ama disturbo ti panagbuyak. No awan ni buyet anang tipay iti ulag. Ay, jak amon, no anya tinagbanagam. Uray gayam kas jay na. Ang naturad tayin sakit nak talaga. Ay, pudnot ako naman kail. Ubing lama ko na, ngam nakaaramid iti kinabanwar. Iso ada kayo. Uray ada diferensya ti may sa tao. Saan arumbeng nga umsyon yo? Uwan nga rod. Ay nagyaman ako unay ka ni Buyet. Ang apa man akas jay ti naramid na iti ulag. Pimanaw ti ulag. Idi kwan. Pimanaw mo tin ni Buyet anapan nagay ayam. Kaslawang mo't anyaman kan kuana. Ti naramid na. Kahit kasurun mo ka di pailaang jay ubeng. Ay, kwa, saan uray agyan kadatan iti agnanayan. Agbababawi ak iti imbagbagakan inaramid ko iti kalabas. Pakairanudan gayam, uray ubing. Pudno ti kunam nanabanang saan ang maiparbang nga umsyam dagiti adda diferensyana. Ala sigay! Dinan tinaggibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Tune Red. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito ang estasyon. Agyaman ka rin iti kay panagdangay.